grazie che sei presente come sta? ma non ti vuoi sapere una tristezza a sto posto eh? mica tanto mi rimpianto pure casa nostra che mi sembra andata stretta è buffa la vita no? un po' devi toccare sempre più in fondo per capire che stava bene dove è stato non mi fai un favore Federico cosa? ma che bello cimitero? se puoi pure metterli fuori a papà da parte di me certo, certo che posso ma rimane la verità ma se non dici a me non vieni mai a me trovare eh prima o poi sarei venuto ma io vieni a ricerlo poi c'è una voce che è catone sta per lasciare la città ma sei sicuro è tutto pronto Federico quello scatto che dici? alla fine sono diventato mezzo sbito pure io grazie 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 grazie